Foto na pamalu atau fasiliman. Maita salva itaniaan, salva itania Morris, usi COVID-19. Itu kenapa kita harus rajin-rajin cuci tangan, terus ngebersihin nyemprot tempat di rumah atau di halaman itu pakai desinfektan. Itu kenapa kita harus jaga kebersihan. Dan patuhi peraturan pemerintah itu. Povo Doben Sira, Timor-Leste nian. Oras ne, tamona ya Timor-Leste foi ida. Mas be paciente ne, hatene o insa, harean. Nia buka quedas ajuda o pessoal saúde. Governo mas fote quedas medidas balo, atu moras ne la bela dait babebek, o paciente ne. Itahariona fat em quarentena. Atu monitoriza sir nebe mai usi país afetado sira. Hotel balun na kvila kona ba fat em quarentena. Ita iona fat em isolamento, fat em tratamento. Médico sira ho especialidade oi. Taona ser ni matene kamutuk. Serviço hamutuk. Atu habelar serviço ne equipa interministerial ho Organização Mundial Saúde halo dadawon. Televisão, rádio no meio comunicação selo, hanorin dadaw o insight hasayas anu moras ne. Precisa lori informação sirane to suku no aldeia hototo e Timor-Leste. Hau husu povo tomak, atu husik equipa estado, halao ser ni serviço o apoio da Organização Mundial de Saúde. O todo tem que colaborar, a tu ita bela manani tenia funo bote dane. Luta dane ita o todo nian. E a tempo badak, hau hamuto ko primeiro-ministro, no especialista Timor-Leste, no últimos Organização Mundial de Saúde, a se visita fat em Siranebe, governo Timor-Leste organiza no dar quarentena ca isolamento. Maluk doben sira, povo doben Timor-Leste. Timor-Leste halo parte grupo país Icusliu, nebe moras coronavírus foi em tama. Ita aprende husi país sira nebe hatan quedas, no hatan ho sucesso. Também, governo russo ba presidente da república, atu halau processo nebe fodalan legal, ba estado Timor-Leste tomak, hamri que hasoro inimigo bote dane. Foi em cima o pedido do governo a declarar estado de emergência. Presidente da República areba requisito constitucional. Haruka carta para presidente do Parlamento Nacional acompanha a mensagem claro ida. Katakita precisa doni período ida o estado de emergência. Parlamento Nacional hatamba pedido ida ne o responsabilidade toma. Povo doben Timor-Leste. Ao decreta estado de emergência, a tu prevene calamidade pública e acontece baita. Husi COVID-19. Ao decreta também a Constituição fodalan, ba estado de emergência baira e a calamidade pública. Ao decreta a autorização husi Parlamento Nacional. Ao halo idane a responsabilidade tomac. Nudar Presidente da República. Atu protege tani ema. Atu lahusik moras coronavírus destrói ita ida. Noi tani o povo, hoi tani o país. O siloron ruanulo resinwalo março, sábado. Hahu 0 horas, to 26 de abril de 2020. Meia-noite. Timor-Leste tama estado de emergência.
Atau for dalam ba governo, foti não implementa medidas específicas sira. Se limita a suspende e tenha direito balo. E tenha liberdade balo. Garantia balo, nebe a Constituição for ba cidadão e daídak. Não ba hoto. Laosa to halako. Suspende ka limita atau defende interesse bot liu. Maka povo nia vida. E tenha vida, e tenha família nia vida. Nós mundo agora confronto ela macas o vírus corona-19, COVID-19, né? Nação desenvolvido sira tecnologia de dia, facilidade de dia, siramos lockdown hotu e ao Hanoi kata Estado Timor-Leste foi decisão ainda nevema que los banhira halo lockdown ga estado de emergência. Cada opção, cada decisão sempre tem consequência, mas beba situação ainda né, Hanoi ita tem que foi importância liu o todo tem que armatic lá e uma atau for tempo ba itania pessoal saúde sira médico sira atau halo serviço asoro COVID-19. Oke, pertama sisi positifnya dulu ya. Kalau menurut aku sisi positifnya itu Timor-Leste itu melakukan pencegahan dini banget daripada negara lain. Baru positif 1 orang dan beberapa suspek. Terus puji Tuhan belum ada korban meninggal atau yang lain. Jadi aman gitu menurut aku untuk lockdown di Timor-Leste ini. Jadi kota jadi lebih aman, terhindar dari COVID-19. Terus kota juga jadi lebih bersih, orang-orang pada rajin cuci tangan. Tiap hari aku lihat orang cuci tangan terus. Untuk sisi negatifnya, itu karena transportasi umum gak jalan ya di Dili. Jadi yang gak punya mobil atau motor gitu, jadi susah mau ke tempat kerja. Jadi ya pilihannya cuma jalan kaki. Terus karena ada peraturan kan dari ini untuk estado emergensia, kalau naik motor kan kalau berdua nggak boleh, satu motor hanya untuk 1 orang. Teves paitanya estado emergensia ne beitanya governo hasai ona hori combate ba COVID-19 prevene lihusi regras makhanesan permane labere halibur malu ia público hanesan jogo festa lia no seu lutan. Tene kata pandemia ne hanesan moras ira nebe abstrato tebes, mas bem ia afetar ne concreto tebes peita emanya saúde no fácil lato destruir emanya vida. Los duni kata que ia impacto ba atividade, ba serviço, negócio. Mas beita tem que hili kata quando hira ita sei moris, ita bela serviço, ita bela hadiah ita economia, ita bela halo buat tutu. Tambah ne makau noing fulang ida ne tempo ida ne be mak natong para ita bela hela ya uma, balu bela halo serviço si uma, mas be tempo ia uma aproveita hodia, bela hamutu com família sira, bela halo reflexão, bela reza, bela meditasi, bela halo buat sirne be mak positivo. Oisa ita buatnya servisu ke aktividade. Agak ribet ya, soalnya biasa pakai transportasi umum untuk ke tempat kerja. Jadi untuk sementara ini sih kita menghormati keputusan pemerintah melakukan lockdown. Jadi di tempat kerja aku tutup jadi off selama 1 minggu. Jadi nanti kalau udah mulai jalan lagi, udah mulai kerja lagi, ya udah nggak ada pilihan lain, jalan kaki ke tempat kerja, jadi lebih sehat. Atividades nebe durante how uma tu prevene arros COVID-19 no lugar estudante how halo aprendizagem dihusi online. Misalnya mbak familia sira no kolega sira bisa tu prevenean atau mencegah. Oke. Do the 5 things.
rajin cuci tangan, pakai siku atau tutup pakai tisu kalau batuk, kalau panik. Terus jangan pegang muka kalau belum cuci tangan, kotor. Terus yang keempat, jaga jarak 1 atau 2 meter dari orang lain gitu, dan hindari kerumunan. Jangan ngumpul-ngumpul dulu, nongkrongnya ditunda dulu, nanti aja kalau COVID-19-nya udah hilang, nanti bisa ketemu lagi, ngobrol lagi. Terus tetap stay home, tetap stay di rumah. Kalau nggak ada hal penting yang harus dilakukan di luar, stay home. Atau mensagem ba colega, família, onde tu prevene anhu si moras COVID-19, cumprimenta malu labele Carlima, faz lima o sabão antes de halo atividades ou remata de atividades, usa máscara, banheira saiba lir ou halo atividades rumah. Mensagem para famílias e colegas. Maita salva itanian, salva itaniamoris, usi COVID-19. Também experiência tudo ela maita. Nação desenvolvido sira na beia facilidade saúde dia. Ema mate barak. Também ema honem ita ela metin ya uma. Ne meu simplicidade na beia ita todo belhalo. E momento ida ne ita mos bele usa informação sir na beia mak mai usi internet, social media sir ne. Mas bem importante liu informação sir ne tem que mais usi fontes ne beia mak credível. Ati tabel heta informação ne beia mak lolos quando ba saída mak COVID-19 nian. Mamaluk soru tomak, povo tomak, e timorlaren, bobot sira hanuri wan sira, labari sira hanuri malu, foten bamalu, atu fasiliman. Horas. Labele kose oing, labele hak basic malu kona, tinggi, pusik distância ida, metro ida nesane. Quando moras, quando sinti que agora moras, e nos bem, e semanas, favorita, bobot sira, bolo saúde, kiki sira, apawa masira, hare loriquedas vai consulta, nem maca, buat nem quando tama, agora nem tem que hanuri malu da kona, tama karik. Sei lá, cai ba idohutu. Obrigado, Marek.